Kuthwa masenze lula u-7x plus 10 bracket squared. Abanye benu ke bazawuthanda ucingela uba le nto izawuba ngu-7x squared plus 10 squared. Ayikho njalo ke loo nto. Xa une-term enje eno-7x plus 10 squared, ithetha ukuthi uphindaphinda laa term ngaphakathi kabini. U-7x squared plus 10 uphindaphinde no-7x plus 10 njengolu hlobo. 7x plus 10 parenthesis plus uphindaphinda kunye no-7x plus 10. Ayinguye u-7x ophindaphindwe no-7x ophindaphinde kunye no-10 squared. Ngenxa yento uba ubuza kukhona uzawufumana ngolo 7x squared ophindwaphindwe no-10x squared. Ubunokwazi uyenza ngoku xa ibinjena i-term yakho, 7x phindwaphindwe no-10 squared iza kunika laa nto. Kodwa inje ngu-7x plus 10 izasinika laa nto ke isezantsi. Yiyona nto ke enengxaki abafundi abathanda uyenza ke loo nto. Sanuyenza ke loo nto, yenzeni ngolu hlobo. 7x plus 10 uza ngu-7x plus 10 kabini, umphindaphinda kabini, 7x plus 10 squared. Babe zithetha uba zimbini ii-terms ke phaa. Sawuthatha ke ngoku le term yokuqala siphindaphinde nakule yokuqala, siphindaphinde nale yesibini. Sizayenza into enye ke leyana, siyibumbe ngu-7x plus 10. 7x plus 10 kwi-parenthesis 1 samphindaphinda no-7x, 7x sibhale ngalo mbala uhlaza, 7x sibhala phambili plus 7x plus 10 uphindaphinde kunye no-10, sibhale u-10 ke ngoku uphindaphinde no-7x, simphindaphinde no-7x plus 10. Sisebenzisa nje laa nto kuthiwa yi-distributive property. U-7x ke ngoku samphindaphinda nala 7x, andithi sawuphindaphinda i-term ngaphandle siphindaphinde le ngaphakathi. 7x simphindaphinda no-7x sawufumana 49x squared. 7x simphindaphinda no-10 sawufumana u-70x. Ogqiba kwethu sithi u-10 waphindaphinda no-7x ngu-70x, ayindithi 10 ophindaphinda no-10 izawuba ngu-100 ke lo, plus 100. Ke ngoku ikhona into endifuna niyiqaphele ke ngoku phayana. Ungabona phayana na-70x na-70x ezi terms ziphaa ngaphakathi esiphakathini. Uzawuqaphela laa laa mpendulo siyifumana ekugqibeleni yilaa mpendulo yokuqala 7x squared. Sibe no-10 squared ke ngoku ozasinika u-100. Ayindithi ezi terms zimbini esiphakathini ubunozidibanisa zezaa terms zimbini ziphakathi kula parenthesis, ugqwakho uziphindaphinde, ugqwa uphindaphinde ngo-2, uzawufumana laa mpendulo isesiphakathini. Ndifuna nilandele loo pattern ke. Xa unolandela loo pattern uzawufumana laa 49x squared plus 140x plus 100. Ubufuna ke ngoku ukukhumbula ke le pattern ke ngoku kwenzele kwenze impilo yakho ibe lula, uzawuthatha ke ngoku le yokuqala i-term uyisquarishe, 7x squared iza kunika 49x squared. 7x umsquarishe asinika 49x. Uthathe ezi terms zimbini 7x no-10, ugqiba wakho uzawufumana 70x, umphindaphinde ngo-2 ufumane u-140x ke ngoku, ufumane laa term phaa esiphakathini. Eyokugqibela i-term ngulaa 10 ophindaphinde kunye no-10 sifumane u-100.